Riba fecha di Dia Internacional di Medio Ambiente, Directie Natuur en Milieu a tene un workshop di 2 dia na unda varios stakeholders a presenta pa elabora y dialoga riba e maneho pa cu Aruba su medio ambiente pa e proximo aña. Minister Mike de Meza a hiba palabra durante e evento aki y a toca varios punto di preocupacion relaciona cu e situacion actual di pais Aruba. Pais grandi y chikito tin un vision pa e medio ambiente y e realidad ta cu desaroyo cu humanidad kier observa ainda no ta manera mester ta rond mundo y na Aruba. E tayer aki cu ta pa trece mas tanto stakeholders cu posibel hunto pa bay papia, discuti, elabora y na fin di dia yega conhuntamente na un concepto y na fin di dia esaki lo wordo hinca den otro y discuti tambe riba tur nivel na Aruba, di gobernacion sigur sigur, pa conhuntamente cu un base toch amplio, nos por tin un maneho riba medio ambiente cu naturalesa, algo sumamente importante. A tuma nota cu parti grandi di nos comunidad ainda no ta consciente di e concepto di sostenibilidad duradero. Un definicion pa sostenibilidad duradero, segun UNESCO, ta un desaroyo cu ta cumpli cu e necesidad di awe, sin compromete e habilidad di futuro generacion pa por cumpli cu nan mesun metanan. Nos mester di bay pasa ley pa proteccion di nos medio ambiente. Pero na fin di dia, ora bo pasa ley tambe, ta e mentalidad, e gedrag, mindset di tur hende cu nos tin cu bay conhuntamente cu nos por cambia esey pa nos scapa Aruba, pero scapa mundo tambe. Mi por garantisa cu e Departamento di Medio Ambiente y Naturalesa lo haci tur esfuerso pa pone tur e diferente expresion, e diferente idea den e maneho aki y na su debido tempo tambe pa nos bolbe discuti y tambe ehecuta esaki y compromiso ey di parti di gobierno mi por garantisa cu boso tin y nos tin cu bay sali mas y mas conhuntamente pa nos drecha nos medio ambiente y sali na vanguardia di esaki y proteha nos naturalesa y na fin di dia proteha nos mes bida. Algun di e topiconan cu lo keda cubri ta, entre otro, sushedad, e situacion cu tin na dump material peligroso, calidad di awa, tera y aire.